Nyangkut ceritanya guys. Aspalnya cair. Jadi aspal. Nyangkut. Gas. Hah? Kok turun lo? Ya, ada tukang es sama Avanza. Oke, lolos. Avanzanya ambil acang-ancang ya. Iya, lolos juga. Iya. Jangan direm, digas lah. Wah. Supir truknya nyerah ya guys ya. Itu truknya udah ngumpat. Oke, percobaan yang kesekian kalinya. Kelewat ah. Oke, udah kesekian kalinya. Oh ya, dari bawah udah ancang-ancang, iya, lewat.